lời nít chung và cả là chung nâng an nâng và trái biệt đó để dường sạc xa hay phút bỏ sạc tưởng ơ môn nâng dường an nâng và thố có phụ bọt namaska thua anh cung và rọt nạ trái nát thua anh cung và rọt nạ trái được tỏ tư thế nè nè mô ta sạc bực ghẹo vẹt tao arahatao sama samputhasa namo ta sạc เกกะวะตาวะระตาวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะเกกะวะตาวอะระหะตาวสัมมาสัมพุทธัสสะสุขะตังสุขะตังเสตังเกาะสะลังเกาะสะลังจะหังอะมะตังอะมะตังสันตังอะสะมังอะสะมังเตะเตง สารนังสารนังโลกังอรนังอรนังกะอรังอะเปยังอะเปยังทานังเนียยกังเนียยกังเนียเมนิปัจจการเสตัสสังกตังสังรัตนัตเตเยอนุปิเวนนะสาวเสตวา Antaraye ase สัตตาขญมประกาศนาสุมอภิวันบันตอนกายนมัสการกราบถวายบังคมจุมปุเปรอรหันตสัมมาสัมพุทธิอมจะได้พระองค์ตรงบานสมรัยในประสัพพายุตยินจีประพุทธิมจักนังโลกสมนมัสการกราบถวายบังคมจุมปุปรโท เจียนในยินกะโทดักนำจำลองสัตว์ไอบานฉลองพอดจะตกสมนมัสการกระทไวบุงกุมชมพูเปรอริยสังได้จิสาวะในเปรอะดมินาเปียจิตีสการะดักปุงปุบมพอดยมปะกะนาเตียงออกเนียสมกระทไวบุงกุมสมได้ประสังกรีเตียงปีกณะสมได้ประสังกันยุสมได้ประกลมจักกระประองสมเบอร์สได้กรบกับแกรงลกรูทอมิจา เนกรูธรรมีจารณีลูกตาบันดัดกอลเพลงลูกครูจันฮูลูกครูฮุยบันทอนปตวสัตลูกตาลุยใหญ่บมโอนลูกอจิติกรับอรับอ่านแต่ในกระดองกรรมปฏิสัยปรับปอปฏิกรรมในสภีในสกอบัญชีไหลปัญญาสกรรมบัญชีขนมกรรมปฏิมังคุลจิวตามคนลองประพุทธศาสนาสายจับไปมองประใบระโอดดอลแต่มองดอกจบจีริงรอทไง ได้ไล่สำหรับไงเศร้าในทางอัตตคือจิตไงได้ยังจับสายหลังวิ่งเดียนะดำไปฝึกการสำหรับปีไงเดียนไปปฏิบัติสับยืนหนึ่งนำนิสรับปทโสศักษาปทโสได้มีนเด็กดองยังปีปตรายบิดดอกรวมเตียงเปรียอัตกถาหนึ่งขนมใดกาพองได้เดียนหนึ่ง ได้ชนะไอ้เหล่านี้โสมนิมนต์คนเจ้าบ่มโอนหนึ่งอ้อจึงไปนั่งใบดอกในสายสปรัมอันกุตระในกายปังจะกะนิบาตหนึ่งในคอติดดับปรมใบตมปัวมาไพปรมมวยเดียนคอติดดับปรมใบตมปัวมาไพปมวยจังคือยังศักษาเด็กนั่งมิจฉาตติกะโสติปรมใบหนึ่งได้เชื่อเจตังจีมวยหนึ่งปีเข่าในเดียนหนึ่งเด็กนั่งอันตะกะ เวียนนั่งเด้อนั่งเด็กกระนองเวียนนั่งเด็กยืนอันตะกะวันเตะเวียนแบบอันตะกะวันเตะเวียนนั่งจังสมปุตโตสัตย์จังศักษาในต่อเติมถึงอักเรียนนะใบดอกเล็กสายสปรัมตุมปอตีมาไพ่ประมวยคอตีดอกประใบมิจฉาตติกะโสตีประใบ มันเนียลปีเข่าตั้งหลายปีเข่าในประกอบได้ทั่วปรามยางนังเพลียเตอร์ขนมนรุโดจิเกนอมอยากเตอร์เต็มเละประกอบได้ทั่วปรามยางตัดโดยมันได้คละคือปีเข่าในมันปานปีจารณามันปานเสียบสตรงมือหายสอสารบกูได้มันกูสอสารมวยมันปานปีจารณามันปานเสียบสตรงมือ หายแต่เดียบกูได้กูสอสายมวยจีเนียเมียนเสกได้ยุลขอมวยเมียนเสกได้ใจริขอมวยเวอร์สัตย์ที่ไตยะวัดเท่าอัดและจอมวยได้ทัวนี่ไอ้ไปยะละมันนี่ปีเข้าตั้งหลาย
Thì khẩu này bà khó bê thô pram giang nâng tạc các nông thàn xua để kê nòm dựt tự đầm cỏ tốc. Bà khó bê thô pram giang ta đôi mặt đạch là cứ bì khẩu này bàn bì chào nà xếp sông mơ ruộng tớ tế đìa bà cô lì cô tế điền mùi. Bàn bì chào nà xếp sông mơ ruộng tớ bà xa bà cô lì cô xa xa mùi. Chỉ nẹ miên sạc đầy dù khơi trời mùi, miên sạc đầy trời rì trời mùi. Mình phơ sạc thiê tây dạ bà thô ạch lẹ cho mùi. Đòi thô này anh bây giờ lạ chọc mê cha tất tì cạ sô tì bàm bay. Dương an tì bà sô tớ gần đến mùi tiệt đó. Bây đọt lê xe sạp ràm tùm bò tì mà phây bàm bì. Khó tì đọc bàm buôn mê cha vía cha sô tì bàm buôn. Mà nếu bị khẩu tăng lại, thì khẩu này bà có đại thua pram giang nâng. Lẹ tư cân nông nô rốt đô chì kê nông dơ tư tùm lẹ. Bà có đại thua pram giang tạo đồ mặt đạch lạ. Cứ bị khẩu này mình bàn bì cha ra nà, mình bàn xếp sông mơ. Hơi xa xa bực cô đại mình cô xa xa mùi. Mình bàn bì cha ra nà, mình bàn xếp sông mơ. Hơi tế điên bực cô lê cô xa xa mùi. Chỉ nẹ miên vi cha khó mùi, miên ca nghe khó mùi, vơ sa tia tây dạ vật thô ách lẹ cho mùi. Đòi thô nì anh, bây giờ lạ mà nghe kì khẩu thằng lái. Kì khẩu này bà có đại thô pram giang nâng tạc ca khăn ông thàn xua đô chì kê nòm dạc tư tầm cỏ tốc. Bà có đại thô pram giang tạ đô mặt đạch lạ cư kì khẩu này bàn bì cha rà xếp sông mờ ruôi. Tớ tế đế bà cô lì cô tế điền mùi, bàn bì cha rà nà xếp sông mờ ruột. Tớ xa xa bà cô lì cô xa xa mùi, miên bì cha trời mùi, miên ca nghe trời mùi, mân vơ sa tia tây và thô ạch lẹ cho mùi, đòi thô nì anh chọc mịch cha vì cha sốt, tí bàm buồn xôm ác nà mô tà ni. Đầu thật nế xôm châu tớ bà sốt tí đọc mong tiền. Bây đọt lê xa xe sập ràm tùm bò tì mà phây bàm bây khó tì mà phây mạch cha vi dì mạ sô tì đọc. Mà nìa là bì khẩu tăng lái, bì khẩu này bà có đại thoa bàm giang nâng lẹ tư cân ông nô rốt đô chì kê nòm dọc tư tùm lẹ bà có đại thoa bàm giang tờ đô mạ đạch lá. Cứ bì khẩu này mân bàn bì cha rà nà mân bàn xếp sông mơ ai xa xa. Bộ cô đại mình cô xa xa mùi, mình bàn bì cha rà nà, mình bàn xếp sông mơ. Hỏi tế đi bộ cô đại cô xa xa mùi, miền chi dìm khó mùi, miền xa tệ khó mùi, vơ xa tia tây dạ và thô ạch lẹ cho mùi. Đói thô này ai mà nì bì khô tương lai, bì khô này bà có đại thô pram giang. Nâng tất cả các nông thàn xua đô chì kì nòm dược tân đầm cỏ tốc. Bà có đại thô pram giang ta đô mặt đại khá cư bì khô này. Bạn bị cha rà nà xếp sông mờ ruột tớp tài điên. Bà cô lì cô tài điên mùi. Bạn bị cha rà nà xếp sông mờ ruột tớp xa xa. Bà cô lì cô xa xa mùi. Miền chi dìm trời. Miền xa tệ trời. Mân phơ xa tia tây và thô ạch lẹ cho mùi. Đòi thô nì anh chọc mê cha vi dìm mà sốt. Tì đọc chọc ăn thẻ cạ vân tè vẹn tì phì. Ô tiên này ăn ta cạ vân ta vẹn nô cử, tụ lưu bà cao bạch cha sạ mà nào, sạ mà thị ăn ta cạ vân tiên mạch chà rây văn đàn đi ị xa, thật thệ vía cha dạ vía dạ mô. Ní dây âm bì bì khô châu tư căn ta cô mùi, âm bì bì khô chia bạch cha sạ mà nạ mùi, âm bì bì khô mân châu mân cua châu căn sạ mà thị mùi, âm bì bạ đà mê rạp hiệp cuông cân ông ăn ta cạ vân ta kìa mùi. Âm bì dịch đầy cầm nành muối, âm bì dịch đầy sổ xà muối, âm bì bì khẩu này miên dịch đầy trò nải muối, âm bì dịch đầy dùl khỏ muối, âm bì vía trà muối, âm bì chí dìa muối. Nâng cư dương bàn an chọc, hỡi nữ, an tạ cạ vân tạ cạ vẹ dân chân được cơ nông vô lì ạ cả ni. Bột thà bò ra sắp tình o, tiên dương sạp bệnh bột đầy ca. របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ដែលព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់សម្ដែងទៀតនិងព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់សម្ដែងឥឡូវពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនយើងទាំងអស់យើងសិក្សាតាមប្រព័ន្ធវត្ថុទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺពុទ្ធបរិស័ទយើងមានឱកាស
គួររកប្រត្រៃវិដកលេខ 43 ដែលខ្ញុំកណាខ្ញុំកំពុងអាននឹងបើយើងអាចដើម្បីអាននៅប្រត្រៃវិដកលេខ 43 ជាប់តទៅនៅក្នុងអង្គត្រដីកាយរួមសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំនឹងពន្យល់ជាប់តទៅនៅក្នុងព្រះអត្ថកថាដីកាទៀតពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានកាន់តែយល់ឥឡូវត្រូវអំពីការអានប្រសូតនេះចប់សព្វគ្រប់ទាំងអស់ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំនឹងធ្វើសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយ នៅក្នុងសេចក្តីនៃប្រសូតទាំងស្រុងនីមួយៗហើយទុកឱកាសដល់លោកគ្រូច័ន្ទហួរទៀនបន្តកម្មវិធីខ្ញុំក៏ណាខ្ញុំមានការថតវីដេអូខ្លះទៅវាស្អកសម្លេងហើយម្យ៉ាងទៀតមានអាការៈគុណប្រសាយនឹងរៀងស្អកសម្លេងនឹងមិនសូវជាស្រួលទេកំពុងតែមានអាការៈឈឺផងទេទៀតហ្នឹងហើយរៀងគ្រុនគ្រុនម្ដងនេះរៀងយូរទៀតនឹងរៀងយូរនេះជាគ្រុនចង់កលខែស្អកស្អកហ្នឹងមិនទាន់បាត់ นั่นไงปนสังคมถ้าพัฒนาไปเต้นจีฉับๆปีกันหมดนั่นนั่นอะไรสมปุตตะบอสัตสนับสิกระดาษธาตุใบโดยต่อเติมเต็มนะสมอาดโมตเนียบ่าจังในกระดองเวลีเอากะนี่ปุตตะบอสัตยืนเต็มนั่งในกระดองไม่ชาตติกะโสดไม่ชาตติกะนั่นคือสมดายตะเลอกายุลข้อ ไอ้ไทม์กะนั่นคือมิชาตติกะบุคคลเนี่ยยุลข้อมิชาตติกะปิโคในคือปิโคในเนี่ยยุลข้อเตียนโดยใช้พระองค์ตรงตรัสแต่ปัญจะเอปิโกเวตัมเมเอสัมมนากตาปิโคในเชี่ยพาปัตตังนึกตาเอวังนิริเยมณีปิโคทั้งหลายปิโคในประกอบด้วยทั่วปรามยางดังเพลตะขนงโรดูจิกินอมยกเตยตมเล นั่นก็อังตรัสตะเคลียตะนนรุนั่งนะจะทาปตังนิอัตตาโดจิเกเยอะเตตมเลี้ยเอ๊ะในกระดองไอ้เจ้นนิระเยกระดองนรุปิโคในนั่งไอ้เจ้าไอ้จีปิโคในนั่งปิโคในจีสตรีได้มีการโจกันพนุบูนในกระดองเปรียบพุทธศาสนาขนองกาอันยัดระบบเปรียสมาสัมปุตจีดำบงนั่งไอ้ เออเมียนในประเนียงมหาปิจิปเตโกตะไมจีประเมตตชามาได้มีมงเกิดระบบเปรียสมาสัมปุตสมบองนังสากยานในจิจารเนี่ยในสากยานในนุสับสังใต้เชี่ยกันไซสารปิดเนี่ยเปียตะกันไซสารปิดนั่นแมนเมียนธรรมเนี่ยเต้กรังแต่เมียนเนียงยะเสาตรีปมปีนังไอ้จีปะเทียนจิตทม ปัญไตสตรีเซ็งเซ็งดตัยจะทลอบเป็นปนปารมัยจะมวยปองนั้นสตัยจีเมกจีกันไซซาระเปิดระบบเป็นมีนเดียบองได้ปัญเดียเมียนเนียงยะเสาตรีปมปีจีปะเทียนจังตัยปัญเดในกรงกาจึงจะบูนังไอ้นำปณีตาจึงจะเตตั้งอัมปีกรงกับบัลลภวชบูแต่การแปลนบัจจีได้เมียนติกรงมุเวสาไลดำใบสมปองบูโตสู้ระหด พระอนันต์นั่งเองปานสนาพระองค์สักสู้พระองค์ท่าเตอปิโคในใบเจงปูเตอนั่งปานสำไรคุณธรรมอดจังไม่จังไม่ประมีนพิเอกบาลตราตาปานสำไรเตอพระอนันต์สมพระองค์นั่งเอาสมอันหนึ่งญาติประมีนพิเอกดำใบพระองค์อันหนึ่งญาติประเทียนกาบูดอปิโคในครูสตรีเวียนมันงี้เต๋อเดียนเวียนมันงี้ การนาได้เตียเมียนสตรีเชิญบารอกเกมืองเงียยะนังไงให้แบบเตียนังไงเปรียบไปโดยจิตสรุปได้เมียนกาทะเลจอดตัววิเคราะห์ขนมปัสสาวะบ้องบะเมียนสตรีมาจบบูเตอร์การสำไรเป็นการหันประเดี๋ยวสามปฏิบูนังเวียนังกัดบรรทอยจอดบานตรมแต่ปรามโรยชรามเตได้ทราบเมียนสตรีจบบูมายางเตียสำนักศาสนาเซิงเซิงได้เมียนเด็กน้องสมัยพุทธ การนั่งเองเมียนศาสนาเดรัตไทยศาสนาปรปีจุเรียนเมียนสตรีจุบูจีปรปีจิกาบัสศาสนาฮินดูเว้นอัดเอาเมียนสไรบูเตกัมปีเวทกาเตเวทียงเกะอังในกัมปีเวทเด็กน้องสมัยยุคเก่าคือเกมันเอาสตรีเรียนเตบารานั่งจิตสามไม่เปลี่ยนนั้นสตรีอัดเมียนสเตเอาปอง อันหนึ่งเอาสตรีบูเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเนี่ยน้องสาสนาเซนเซนั่นคือวีคือประมาทแต่เดียวประพุทธเมียนปราบเมียนตกทุนอันนั้นมวยประการมวยประการเตี้ยปลาบอกอันหนึ่งเอาสู้สู้เต้
ស្ត្រីទាំងឯងនៅពេលដែលបួសហើយនឹងឯងមិនសូវខ្វល់ខ្វាយនៅក្នុងការយកចិត្តទុកដាក់ការបដិបត្តិសិនអង្គយូនឹងការអនុញ្ញាតលុះព្រះអង្គទ្រង់សួរថាបើស្ត្រីនឹងអាចដើម្បីទទួលយកនៅកិរុធធម៌ 8 បានព្រះអង្គអនុញ្ញាតដល់ព្រះនាងបជាបតិកោតមីទទួលបានព្រះអង្គបានពំពោះពិឃុណីជាដំបូងថ្ងៃដល់គរុធធម៌ទាំង 8 នឹង តែមានរៀងពជាបតិកោតមីរួមជាមួយនឹងស្ត្រីដតីជាច្រើនដែលជាសាកយ៉ាណីក្នុងនោះដោយច្រើនសុតសឹងតែជាកន្សៃសារពេចមានរៀងយសោតរៀ7 ផងដែរដែលបានទៅបួសនឹងជារិហុលមិតានឹងអញ្ចឹងក៏កកើតពិឃុណីមកដល់កង្ក្រើយកង្ក្រើយមកខោព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យមានការបួសជាសកមាណា ព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យមានការបួសជាសាមណេរីនឹងហើយខាងក្រោយមកទៀតហ្នឹងគឺថាភិក្ខុណីដែលអាចបួសបាននឹងត្រូវបួសដោយឧបតោសង្ឃទៀតណាត្រូវបួសក្នុងសំណាក់ភិក្ខុណីសិនហើយទើបបានបួសក្នុងសំណាក់ភិក្ខុវិជ្ជាខាងក្រោយប៉ុន្តែមុននឹងបានមកដល់សំណាក់ជួបបួសនៅក្នុងភិក្ខុណីជាភិក្ខុណីហ្នឹងឯងត្រូវបួសជាសាមណេរី បន្តមកត្រូវបួសជាសកមាណារយៈកាល 2 ឆ្នាំកាន់សិក្ខាបទ 6 ហ្នឹងក៏មកដាច់ប្រសិនបើក្នុងរយៈកាល 2 ឆ្នាំហ្នឹងដាច់នៅសិក្ខាបទណាមួយអានឹងត្រូវប្រព្រឹត្ត 2 ឆ្នាំទៀតតាំងតែងអញ្ចឹងដូចគេហៅថាជាសកមាណាអញ្ចឹងបើសិនបើសាមណេរីនឹងចប់វត្តប្រតិបត្តិអាយុគ្រប់ 15 ឡើងទៅយកកាន់ជាសកមាណាត្រូវរក្សាសិក្ខាបទ 6 ហ្នឹងទៅហ៊ានតែដាច់មួយពេលណាហ្នឹងត្រូវសមាទានរក្សាបន្តទៀតត្រូវសមាទានរក្សា
mấy hỡi tư ban một buộc trong sầm nạ son đại chi ốc và tàu son nâng từng phi cả nạ nâng nâng bria sầm nạ sầm phút nâng nơi phì khổ này miên bần tô mực đồ hốt mà to sầm mây và bát ạ sau đồ hốt đồ và bát ạ sau quỳnh chun bà niên nâng đại chi con sang cầm mật ta thê rây bù nâng mập sọc dây phút sọc ra nâng có sầy lăng ca phút sọc ra nâng sầy lăng ca nâng có miên phì khổ này bù nâng miên bà niên ảnh nà tê vi cho đá bù chân tư đó bù ca phì khổ này nâng tràn màu thiện rồi hốt bà đòi càng cười sầm mây ca càng cười máu có miên sầm nạ phì khổ này bay chân chì phì tư chì sầm nạ phì khổ này thê rồi viết nâng sầm nạ phì khổ này cả nạ mà hà diên để kì tập tuôn mơ cầm phí nị cai thăm mẹ rù chết để đặt nằm mật ta mà dạ sầm nạ áp hà dạ kỳ nâng có cái miên chia phì khổ này bay cả nạ mà hà diên nâng phì khổ này buộc nông sầm nạ mà hà diên nâng anh có ban mình to phu chân nhầm phì lăng ca nâng tư rồi hốt buộc phì khổ này cái nâng ai sọc chân nâng cái nâng ai sọc chân cả to từ đó sọc rê cả to từ đó sọc Việt Nam ấy nâng cứ vì khẩu này nâng buộc to vì làng cá phân này tranh phi cả nạ mà hà diên này chỉ cần nạ này cai vẽ trả diên rư thì cai tham mà rụ chết để kê càng giấc về to là bày đọa chỉ thông phân đất xâm nạp vì khẩu này để thê rửa Việt nâng anh càng cười mong cao sừng cú riêng thiên cao sừng cú riêng nâng phút ta sát tập vọt tích đọc vào muối đọc vào phòng nâng có đạch phút vì khẩu này thê rửa Việt ở từ đại phu bị khổ này thề là viết ở từ pro mình ban sập sai chỗ từ căn và tê phùng mi ban sập sai chỗ mà căn khmài ná đời chân cả nạn thề là viết nó có bát băng bị khổ này á nơi so tới cả nạn mà hà diền tế để nơi bị khổ này sập này nâng nơi có sợi lăng cá cái và cái ở bị khổ này miền vinh thì cái và cái ở bị khổ này miền vinh đời xa cái dầm an thay bị đám bị khổ này nó chạy nhầm bị lăng cá tư vẫn thế phải bà chạy ra dạ việt tê đà phê hình chẳng cười mà miền vị khổ này tay văn nâng cái tư phùm bùa sạch trây nâng lăng cá tiến hai cái bàn ông nào ơi sạch phâu thôi ấy tư có lăng cá chẳng chẳng nẹ sạch sạch lăng cá nâng có tự tuôn
tụi lần ảnh bùa lần cao trò ra nơi rơi lăng ca cao vì khâu lấy rộp bọn ở nghe thầy cái dòng cả nà cái dòng từ ca trăm vì bọn vòng bốn luôn sâu miên vì khâu này thế đó vì từ vì bọn tập vòng bay dương nè ô cao trò mần thèn khâu này từ căn và chẹp đây số văn là miên là cả chuyện đây thì khẩu này chung chung cái này nó quạt miên quạt thì khẩu này quạt ấy đang và nó cái bùa nó to pi mà hà diên hai cái giờ lô lăng ca chỉ thề là việt nó phẩm bùa hai bùa nó chi thì khẩu này cả nạn thề là việt và nó bùa hình trắng dòng và cả nạc dòng thà và sân và bùa chỉ bay mà hà diên tới là nó dân cả tua ta mà hà diên tới cả ở ta và cả thề là việt bởi dân can thì cài bay mà hà diên những ảnh che bùa bị khâu này bài mà hà diên là ấy được bùa cho môi lốt bài mà hà diên tư cho nên là prơ spong prơ chỉ po bài thế được biết ấy rằng mắt của prơ tất quân ngay công và ca luôn ta chỉ thì khâu này thế được biết bùa bị khâu này thế được biết đạch bụi bạc ấy à lâu nâng tranh nhầm bị lăng ca nâng có đòn đi ô đi là bùa bị khâu này cho nè sao đọc ăn đi miền cho nè quý bùa miền rọt môi nó bị cần thật bóng chất tàn về tỷ sạc chất sọc cầm nào ở trọng bọc bèm ở hân niên và niên sang cầm mật ta thê rây đại chì phê ở dịp đầm bông rồi bọc sạch ở sau nơi về tỷ xạ nâng nơi chết ai chẳng tá miên rọt mũi cả mà hà ra rọt mà hà ra nâng can phút xa xa cho nó lâu bị khổ nơi bù cho nó tất tình bị khổ này ai thật ra mai sốt bấy đỏ ô cơ nông đi mà sốt bấy đỏ cô đàm phô nâng ấy bị khổ này cho nó nơi lăng ca nó có cao cho nó bị khổ này nâng ấy ai sắp tới kê trong nom cho một phong mi bẹt song cái nạn cam mà ca tham mà ca phong mi ở ở châu tề bài chuyên chiết phong mi trong bùa bị khâu này lên lăng cá ta nơi lăng cá tàu bài trong bùa bị khâu này nơi sọc ăn đĩa ta sọc ăn đĩa tàu phong mi cả ở châu miền sập tây chuyên chiết thầy trở nè tranh từ bùa bị khâu này nơi lăng cá tranh từ bùa bị khâu này nơi ai ăn đĩa có trờn hãy phần đấy miền phía lá châu màu lạc thay mà đồ mà cả chứ phần đấy thay cái miền cả hai phút thầm một đô cả nạ thay là việt sống thay là phía thay là sập phía sống nó kê mình ạ là mặt giờ chứ thì khổ này thay là việt tế cái ai chứ phải khổ này mà hà diên phần đấy mình ơi miền cao nó đang sập thay thì còn là màu lên mà đồ mà ca lên chân ta lập từng đi từ làng ca tàu mình ơi miền thì khổ này buông nơi cái đang sập thầy tề sọc mai dương miên bu phì khẩu này và chụp bàn nâng miên cứ chia tầm nọ bu để bàn mở cầm phí có tài bàn nào ở à lấy cầm miên đó hốt đó thầy khác cứ kê màu cầm bu phì sọc mai từ mình phần thái bu cả nạ nâng cứ ta bu tranh cầm phí phì cả nạ cứ tranh phí ở chạy giả viết đại chia phì khẩu này mai cả nạ mà hà diễn bu hái bàn một bu cả nạ thề rồi viết và tỏ tiết phần mà đăng ra sập ngay lục và ca chỉ thề là viết từ mà hà diễn dùng một đằng đấy còn từ miền sọc mày những cái miền đây miền bùa chi vì cậu lấy tràn chuẩn chật chân và lấy đến miền cây mai những tự bùa ấy ban mà nẹp pin nẹp bùa sam mà này rầy thì chết cái vì cậu này ấy thì đây nâng cảm nhận và để vì cậu lấy tự bàn bạch phu vì cậu này thề là viết tự bàn bạch phu là còn lăng ca ấy nơi xa tự phu tầm nó pi ở chợ là dạ viết pi lăng ca châu từ chân từ tài bàn ấy nâng con tay được con ông sâu tay và ông sầm đây chụp cái tường vì khẩu này nó sầm ai bẹt nó là miền nằm miền vì khẩu này đang tay và ông tha vì khẩu này để và có để thua pram đừng anh rồi mình lẹ nó ruột đôi chỉ cái giờ tới tầm lẹ dừng mới cái chập này chập trường chụp ở lên tròn ở lên tầm lẹ tới miếng tầm lăng ấy tục nó lẹ tục nó ruột phân đôi chỉ cái tràn tầm lẹ chẳng ấy cứ thả vì khẩu này mình bàn tiếp tung mưa hai sở sao của cô mình cua sở sao thế nhé nâng anu anẹ nụ vịt cha a vệ giao kỳ hệt tà vá a văn na ra hạ sạ văn năng phi sở tệ thế nhé ạ tiếp sông ấy ạ bàn vịt cha ná ấy tên sở sao của cô đây mình cua sở sao đôi sở mai bria miền nàng mê tì gia bị khổ này mê tì gia bị khổ này nâng mê tì gia vì khẩu này nâng khơi anh phụ lộ a sẻ chi của nạp tờ sâu
nâng lục ca tục tụ thoại cung lùm cha như đường ấy đường cả tục nâng thì khâu này những ai đang mình chui cái na đấy đường ấy à lâu đó tập vẹn mò lọc bọt nè màu biệt biên rồi ai nó chặt ai thì chẳng hạn thì chẳng tiếc có là gian nó sẽ thay về tới sân khâm tập ban bài chẳng sẽ lo sắp tự gửi cả câu thì hãy sẽ lo ổ trệ phàng kia nó sẽ lo gửi chẳng mình này na từ đó thì ai nơi chừng rục nơi chừng rục ấy ai chẳng bài chồng cô chẳng bài chồng cô cho môi tự chủ không nhận ai đấy à lâu nó tập bẹp mò lọc bọt nó thừa dừng vừa đi hả à lâu nên anh chỉ bị khổ này nó chùa dương ạ mạch tư chi mình ban bị cha na ấy tiến tư lướt cầm càng sợ sợ bị khổ tại chỉ nế mình sợ lạnh sấn hỏi ra từ thầy cháu và can bẹp tập bẹp mò lọc bọt chỉ bẹp ở hòn nâng thá tập bán đê xài cam chỉ mùi nâng niềng mê tì già đấy từ mê thì già thì khổ này nó trao từng chẳng trao từng chẳng tất vang cũng bọn bọn ơi từ đây mình thọp miền cho lâu việc cho lại nè rừng đây mình thọp miền ở lâu miền nói bọn tập bẹp mò lọc bọt chặt mò lốp chứ bọn bọt tuộc chứ bọn ý cháu từ cháu bây giờ là hòn thế này cháu bây giờ là hòn chặt mò lốp niềm mê thì già thì khổ này vì mê rương chẳng á tiên mê rương chẳng chẳng ta dương kết vì cha na dân mạch chẳng ba nó bực cô lá ta sợ sao bực cô đây mần cô sợ sao nó lẹ nó rút đôi cái tràn tầm lẹ chẳng nâng đầu cao ca lê cạ prim cao ca lê cạ prim priya sa rây bọt chi bực cô cua sò sào priya sa rây bọt Phật mô cơ liên đại chi ạ kẹt xa viện rộp bọc Phật xa mà xa mụt ạ kẹt xa viện xa mà kẹt xa viện chú ý nó cua xa xa con đề cao ca lại cả phìm nó xa từ khơi Phật xa rây bọt Phật mô cơ liên nó từ chê bởi chào lô từ chê bởi chào từ chê bởi chào lô cứ từ tay điên bởi cua để cua xa xa hết đi bạc ạ cổ xa lắm việc miên cầm lành khăn cao không chào hoàn tì mùi vì trời ai phá không tất thả tham mô vết tình giả cảm đại chí bạc cả tất thả tham mô vết tình giả cảm đại miên này thả cảm để trời ai phá đọc khoan khoa cho anh bìm bìm không chào lo phòng bò ngài tôi chê bạc chê bạc mô cơ liên lộc ấy chẳng cái ác của sao là cam nữa được đồng ác của sao là chặt đập vì đu cao của tè đi chỉ cái đồng đường của rô xạ viết cái đồng bọt cái cục còn tự hai vì cái đồng đường chờ hoàn tì mùi máu ai phá tất cả thăm ở viết tình như cam nâng miền ấy thơ ni sổ cho cả thì không có tệ tới băng mà bọc luôn để chê bệnh ra đây bọt vì cái miền đất nông chơi quan tì pram pi từ tiền vì cái nông chơi quan tì pram pi việt ban ai pho phải sang thị nông maha nô ru cười nhé nông maha nô ru chỉ ở ba bảy chữ việt tình yêu cảm chẳng ạ đối chỉ sốp và phốt trời chỉ phải bay đa bằng cao là bộ phần niên dạ sau tri pram pi phải sa ma sam phốt cua so sa sắp tới ở sao tới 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 điên bọn khăn bọn bác bà cắm vì cao là ơn để biết tới điên rộp bọc luôn nâng ai cao có đông chờ vọn tì mùi có đông bà thăm chờ vọn nguyên cầm lăng lăng vì chia bạc bạc cả tất cả thăm về tình yêu cảm vì ai phá ra hà nà nông rì giác ca bùm bà ngay sau bà phút phán đầy sổ rô bạc nghe nhé phán đầy sổ rô bạc thì khâu này ở bò lò văn à cua cổ rốt cua xa xa cua thoại bằng cùng tại nóng tiệm mì nốc chia bộ cua trẻ trả áp đòi cảm tôi chắc vô rộng lô bì khâu này ở bò lò văn à cứ nhí
บาปกรรมนั้นเวคลังคลานะมีคลังคลานะในกระดงเรื่องกามปปตะกระดงกายตุจริตจิตนั้นเวคลังคลากายกระดงจวันตีมวยวิออยกำลังคลังอกุศลจิตนั้นเวออยกำลังคลังเจียประปักกะตตตมเวทนิยกรรมจึงปีวัดเจตปุณตอนปานประมาณพงจิตคลองที่วัดนั้นแผ่นใดสรุป อ้อยพอเพลียมเพลียมอยากกำปองไก่เลยแผ่นใดสรุปหมายถ้าแผ่นใดสรุปมาต่อไปสรุปเติร์กโจจะกระดองใดงอปัดเติร์กคำไม่น่าในบ้านเฟือหลังคือการกระดองจวนตีปรมปีพวกกระดองมวยกระนาบวระมวยตัวมาเรียมไตเวระจัดไอ้ผู้สายเก่ากระนาไอ้นอหนึ่งเกิดเบื่อเมื่อเมียนไอ้เดียนไอ้เคลียร์ นรกงอบตัดเรียนนรกตีพอต่อไปสลับเต๋อกรรมอ้อยพอจีอ้อยไปจีวิตรีกรรมเรียนนรกไอ้ประสันประกรรมนาไอ้วิสัยประจวบวันตีปีรักพระยะวิตรีกรรมอ้อยพอลงเชียร์พอต่อบรรทอนนรกการนรกงอนรกเต้เกิดอย่างน่าจังปากปากคุยคลายกลมเทอมเปิดปาก ผมก็เป็นประมาณตักลิมูโตยแต่เมนตาวิสออยนะเลือโตยแมนแต่ไปอาชาบแชเปียปานปูโตยแมนแต่กิสัตอาเซระพึ่งจับยืนงอปานบริหารจีประอังตรุงขมัยแมนปนแต่ยืนประมาทแต่ดิลดอกบกูลเนี่ยทมอาจงอปานสมณะเนี่ยประพฤติโทประกอบแต่คุณโท เยื่อแต่ดิลนะเยื่อแต่ดิลบกูลแต่ยืนกูสอสารสรับแต่ยืนมันสอสารตั้งแต่ดิลเราแม่งจูบปลาประเทศหรือปลาดอกงุนยังปลาประหยัดประหยัดเรื่องปลาปนนึงเมียนปัดตัดเตียงจังบานบอกอังนะปีโคในนะนะกลายมันเสียบตรงหายสอสารบกูลกลายมันกูสอสารอันนั้นก็เสียนรู้โดยกิจการตำเลียนะ มันปานเสียบตรงเอาแต่เดียบกูได้กูสอสารแต่เดียบกูได้กูสอสารนั่งอันเนี้ยนุวิชาอภิริยาวกิจว่าวันนารหัสวันนางกิสเตบกูดึงไอ้กูสอสารเดี๋ยวจะเติมแต่เดียวเรื่องเก่าและกะเปรียมมันยังเปรียสไรบดประโมกเรียนกูสอสารจะเติมแต่เดียวท่ายโลกเงี้ยไอ้ อดปานนะจะลอมปอลไงนะภายในสรงหมอบปานนั่งจังอ่ะนั่งหายโยลข้อมิจฉาติดไถมิจฉาติดไถข้อโยลข้อมิจฉาสังกัปปะไตรริข้อสัตย์เทียตยังวินิปาเตทเวสัตย์ระบกเกียตเลจจ์ไอ้ขี้สัตย์เทียตเยี่ยงสัตย์เทียตเลจจ์นั่งเปียตยังสัตย์เทียตเลจจ์นั่งเองเกวินจัดจิรัตลานะ เก็บประกันในจังหันปัญหาปากอักเกะประนัดภาษาเอาสัตย์ทีสำหรับแต่เองเยอะแต่กดกงเอาประกูลเราไต่อันนั้นก็จะให้กับสัตย์ทีไต่เยี่ยงสัตย์ทีอาจจะเละจ่อที่เขาในประกอบในทัวปรามยานึงเองเลี้ยนรู้โดยกิจการได้จังเรื่องแม่นมีในท่านเนี่ยบูนสัตย์ตะเตรียมการทางสู่หัวเด้นะเลี้ยนรู้ได้นะแม่นจะไปเขาในหรือไปเขาสามมาในสามมาในไรเด้ แต่เวปาปาตัวจะดีนั่งรูปปาปนั่งวิจิอาคสละจัดต่อปีกองนั่งนาในมวยนั่งไอ้ได้วิปปัตเตอร์กระดงโลเปะมูลจัดปมใบโตสะมูลจัดปีโมหะมูลจัดปีนั่งไอ้กี่ต่อปีนั่งไอ้รวมจะมวยในเจตสักกะทบเส้นเส้นแต่จะอาเศร้าปณะเจตสักนั่งไอ้รวมกันเอาตัวนรุนะนรุเมียนเมนน่ะเปรตเมียนเมนอสุรกายเมียนเมนเด็ด เปรียสมาสัพพุทธองค์สมัยเปล่าปีโคในนะเสียบทรงปิจารณานะบกูได้กูแตกเดียวหนึ่งยืงเสียบทรงมรุ้ยเติบแตกเดียวบกูได้กูแตกเดียวเสียบทรงมรุ้ยกูสะสาบกูกูสะสาชี้สมาติเทพบกุลชี้สมาสังกัปปะบกุลมันยังสถิตอะไรเจ้าที่เขาในแต่เมียนทอปรามอย่างนี้
kế là mến từ cả thàn xu đôi chỉ cái lướt dân từ tạc còn là chỗ tệ vấp bao của nệ lang giá anh là thàn xu thì đã còn tay và sân buộc đời đại còn là chẳng cái thàn xu thế con là chọn đồng bọt đạn đây bố sẽ cái bố là bỏ dân sạp và tốc khá sạp ni xa rà nạ sạp và tốc khá ni xa rà nạ nập biên nạ sạch thị kà rà nạ tha dễ dân thà chân ạ chân bà cạn ai cho bố này đàm bạch vừa để chạy cho bà nập biên nập biên đàm bạch ở tốc tiếng tiềm buông nâng dân cận chân vâng trung trang xâm thái anh phi mơ cha vi cha sốt bởi con là khó khăn hình chê tìm mùi vì khâu này mình bàn tiếp tung hai sơ sơ và cô đây mình cô sơ sơ mình bị cha rằng nà mình bàn tiếp tung hai tay đi và cô để cô sơ sơ chỉ nẹ miên nữ xâm vịt cha vì cha miên vì cha khóc chỉ nẹ miên nữ mịt cha cầm màn tạ chỉ nẹ vơ nữ sật thi ra bỏ tay dụ ở trẻ cháu thì khâu này bà có đời to pram giang nít thuyết nó rốt đô cho chơ tư tâm lẹ cô trả chẳng ạ phong trắng tập tui mô hình thì khâu này bàn tự chá rà nà tiếp tung mơ tớp tẹt điêu bà cô để cô tẹt điêu tự chá rà nà tiếp tung mơ tớp sổ sao bà cô sổ sao tự chá rà nà tiếp tung mơ hay à này chỉ nẹ miên nơi xa ma về cha chỉ nẹ miên nơi xa ma cầm măn tạ mân nhăn sạch thi rà bà tê dụ ở tẹt cho thì khâu này bà cô để thò pram nhàng ni rầm mê bàn tự cả thàn xu rồi kia dỡ tự tạ phong trắng và sau tí đó khâu khí tế mình tích thì phi chậm nọt thì ná nâng vì khâu này ná mình vì cha ra ná mình tiếp xung mơ sơ sơ bà cua mình cua sơ sơ mình vì cha ra ná mà bàn tiếp xung mơ tết đi bà cua đai cua sơ sơ miên nơi xa mà vì dìa mẹ chìa dìm khó miên nơi mịt cha sạch tế miên sạch tế khó sập thiê tài dạng nhăn sập thiê ra bó tài dụ ở thịt trẻ cho thì khâu này miên thoa pram nhà ni rơm mê thuyết nụ rốt đôi kì dọa tùm lẹ chào tùm mong tôi quên vì khâu này nà miên thoa pram giang nâng cư vì khâu này nâng mình bàn tùy cha rà nà tiếp xung vì khâu này nà miên thoa pram giang chỉ nẹ bàn tùy cha rà nà tiếp xung tướp tẹt đi và cô cua tẹt đi tiếp xung bị cha na sắp cướp tiêu sở sa và cu sở sa chỉ nẹt miên nơi sama vi diêm mạ chỉ nẹt miên nơi sama vi diêm mạ chỉ diêm tới chỉ nẹt miên nơi sama sở tệ cứ miên nơi sở tệ tới chỉ nẹt mình nhăn sở thi là bỏ ti dụ ai phải là cho thì khâu này bà có phải thua pram giang ni đầm mê tất cả thàn su đô chỉ dơ tự tại nâng priya sama sam phốt bỏ ông sầm thái có nông sực ở đây này bà thù nâng chẳng bán tha được đồng lộp này hả tiến dương sập ngay về khắp vật chia sẻ kể cả là anh khăn kể ta kể ta rơ khơi là phục kia phục chăng là kìm đại khơi phục nó rụ bẹt phong nâng chưa ấy bẹt rụ nâng kết bạch cho bọn tử phụt ta bỏ sát bông bông tăng ơ tiến xong bà dương bàn chế điệp bà dương bàn đăng dương công này dây từ đó thầy nghe ta rơ ta than bà chăng can phần gì xong bây tại phố ạ mà nụ tại chia bập hết sát cầm nát chia băng xúc bày xài bộ bày xài thủ lý để rồi nơi được đông đây chỉ mua đường dương sắp ngay nên lớp phục phai đây chỉ mua đường dương đó nè mơ mình khơi phong này phong xong tại em chỉ mua đường cua bị khẩu tặng lại thắng cua ở đây là thầy xong bây tại băng xúc bày xài chứng mơ mình khơi phong hay ôt tại con ai mình là nhiên là tẹt sân nè phụ nâng ru nơi được nâng phụ phán đây chỉ mua nâng dương nâng tao rước xây xì nâng ấy rước bài rước chân rước xây xây xì tàn cũng nơ xong ràm nâng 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 tàn tạp tròn chương mà nụ dương từ tiết phụ ạ mà nụ nâng ấy đại ạ mà nụ nâng prae thả sát phở rạc tọc đôi chi mà nụ bột bò sát tới chở lòng prae thả ạ mà nụ mình mềm mà nụ nâng khó hả ạ nơi nâng tin ní prae cọc sma nâng quy tà xạ thì xạ ai miền đây ta prakat đồ chỉ chẳng ạ manu sao tế manu sạ sạ thị sao phù tàu sát tai prakat đồ chỉ manu a gạ manu sát prakat đồ chỉ manu chẳng mệt thật tế phụ sát tình on nâng miền khan pram miền rupa khan vetania khan sanya khan sankara khan nâng vị nhiên là khan đồ chỉ dường chẳng
sắp nâng ai miên nơ ca mạ sinh nha cô cha rạ sinh nha mò rạ nạ sinh nha đô cho mô đồng chân sắp nâng ai miên nơ rupa thiệt nâng chạc khổ thiệt miên nơ ai dạ tân rạ miên ấy đâu chứ dương chân à tha rạ sạc thiệt tây dào ai nâng miên ân tri miên ấy đâu chứ dương chân chân sắp đai vì miên bà khót hàn pram đô chứ dương vì miên nơ ca mạ sinh nha chả đam đô chứ dương chân bàn hai sắp đằng ai thả ạ mà nút miền này ta sát ra các đối mà nụ vô ạ mà nụ khỏi bị bây xa rẽ nạ ta bằng sốc bây xa khô ly nâng lực nâng mà nụ nâng đôi cho dường chân từ vô cho nâng cả đôi cho dường chân chẳng ba là dường bè thạ ạ mà nụ nâng ta sát miền ra các đôi chi mà nụ mà nế bè thạ mà bên mà nụ tê bà bè thạ ạ mà nụ mà bên mà nụ tóc cầu ấy sập hư đứng sạch ạ mà nụ đáo chẳng nụ chẳng ba là xông bay ta phụ ạ mà nụ đại vì đua nơi phai đây chỉ mua nương dương dương mơ mình khơi bỏ ngay trong không prang tơ đa than bạch chăn than prang chi sấy nè ấy nè bạch chập bon nè được không bị phục lục dương nè dương tư được thua là bảy ban chỉ tì phần thấy hai bờ sân bờ này dây vì rương mình nuôi dương sập ngay và ta không có tê dương miệng đọc liền nè à mà nuôi nương lương dương một phay đọc thị rời vậy nào mà nụ dương miền tập liên là nụ miền mà rơi liên phi rơi liên bay rơi liên nụ nay nắng tàn tạp nơi tam tia tam đây nà miền đường o sầm bay nơi tam tam chư cặp tam chư mùi tranh tứ à khá nâng cốt chư nâng chân liêng chư nâng rơ tam chư nâng ba đấy cụ tam chư thì nơi o hơi vì miền kỳ o hơi ấy ở miền vì miền nâng nâng cố chư đúng ấy vì cái là cố chư là nó cọp được trong đây cọp vũ ngay à cố chư nó cọp mà man cho nam ơi cọp từ cái đông đầy tứ ạ mà nô chia cho nên chơi nơi từ cái đông cơm đầy đúng ngày nâng cô chơi đúng ngày ấp tân nào thì ruột khi bị ọt mình cái lại nơi bị tròn quỷ bên này nằm tầm tập cô chơi na tam chơi na cái miền kia là chẳng nơi dân năng ba là sọc sạp tầng lại đi miền rương chồng này chờ na để cái đông phục chỉ mùa dương tài dương mà đồ dương mà bạn đăng bạn lưu